Mainta trempan ora no ku nos yega di mes e zusternan ta bin tuma uniform. Antes bo tuma e kaminda e mashinnan ta sali bo tin ku entrega e mashin. Tin be pañanan no ke sali bo ta tuma nan batch bo ta regresá nan pero bo ta sòru pa nan tin nan pañanan korekto pa nan stap for stap kada un pa nan bay ku kumpli. Primer bo ta traha pero bo ta papia bo ta di semper kontentu. Mi ta bini aki den pero semper mi ta bini kontentu alegre pa mi pa mi trabou. Mi ta bin tur dia ku e mesun smile pa mi traha pa pashènt. Maske kuantu dolé kabes mi tin, pero ora mi drenta aki mi ta laga tur para un banda pa mi hasi mi trabou manera e mester ta. Mi ta hopi orguyoso di por traha pa e pashènt. Loke mi mi ta bezig kuné awor aki ku mi team kompleto pa healthy food. Nos ta ègt sensi awor aki ta pro healthy food. Ke men di tur kos ku nos hasi awor aki nos ta bai wak ku van kon ta sita den su kaloria, ki tipo produkto nos ta usa, ke ta fresku, ke ta bon pa e pashènt, ke ta bon pa e personel, pasobra e personel tambe ta kome na hospital. Dus tur loke ku nos hasi tambe mi menu ku mi ta stel samen tambe mester tin tantu por shento di groenten, tantu por shento di zetmeel, e parti eiwit tambe, pero tambe nos ta focus tambe riba vegan y vegetal. Mi nomber ta Migdala Pisas, mi ta traha trabou di huishouden. Mi gusta tur e partinan, mi ta traha kantoor tin bia weekend tambe, pero fi ora mi yega seis or pasa mi ta keda alegre te ora mi ta bai kas. Depende ki afdeling pidi, nos tin infuus, nos tin hanskoen, nos tin medicanol, nos savana, keme diferente depende ki afdeling mester, e ta manda su bon, nos ta verwerke, nos ta pike, nos libi afdeling. Nos ta traha ku un meta, mision, nos ta traha pa pashent i pasobra nos tur tin un meta al final ku ta nos ta bin trabou pa traha pa pashent. Ami semper ta bin trabou ku ora mi na final mi ke pa mi trabou wòrdu hasi bon, mi a kompletá mi trabou, mi ta bisa semper ku ta mi famia anto mi tin ku zòrg p'e pasobra e ta e hende ku no ta bin pa nos zòrg pa nan.